Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 20 tarík, 5 mac, 2019. Añí Nur Fattar Killa, ónorare Rohingya Mukor TV ttí foóila cúrut mazé bicí zoruri aró muhím ziín hotá asé, incáalla ónorare zanaité tákiyum. Rohingyar handho loiyóre Mogor handho loi dec ekkán duwa torika barbar endilla boni aiyé en hoilám de, tóile cis yíanottú zoldi añára faida uthaiyum, hoddúr fari sai. Zibá Thailand or mazé boiçók goijjé guñça 5 din fán, MCA r boiçók hoóde, MCA zibá sain gora gorí en hoór, decór ettefak, hon elakat maribó, hon elakat no maribó, har loi sain goríbou, hondilla óibou, hókumote sain gorí baade yó mare. Sorkar hoóde íbaye sain gorí baade yó mare. Maille ettefak báñgi zagói deri. Uggúa maille ze fathi mare, e fathir ettefak báñgi zagói deri. Tóile tará yó bout bosór foijjonto fathi gorédde aziya, bicí deri ór, bicí deri óre ór baade yó KIU hoóde, KNU hoóde, híbar, híba de asé neeli giyói. Arkanot baade oinno oinno elaka asé de hínoto fottí elakat mazé oin dóijja, oin dórile ki óibo, ítara yó slow mazé aái no fare, kiyólla ekkán zagat mazé 17,000 party. Suba ekkán party 17 uwá. Foóila party ekzone baindí, hítare honó dóilla sodor bodor goríyore, íta lamattú de dunúzon uzir aiccíl, ze foóila neta aiccíl, íta lamattú aiccíl de hítara duzone duwá baindí. Utiyottú sodor bodor ói giyói motor gorí félai faijjé, íta lamattú duzone duwá baindí. Hítara dunúzonoré sodor bodor gorí lamattú sairzone sairgúa baindí, engorí engorí party bicí óil de, añárar gúne héndilla óiye deri. Rohingyattú yó héndilla óiye de. Rohingya yó age uggúa aiccíl. Uggúattú duwá óiye. Duwáttu abbare, duwáttu uggúattú duwát dóre sairgúa óiye. Ín bekkín decór ham goríbolla. Foóila uggúa aiccíl, uggúattú duwá óiye, duwáttu duwát dóre sairgúa óiye. Sairgúattú uggúa óiye, sairgúat dóre 16 óiye ekkuare. Hé 16 híin óiyore ekkuare tosnosot foóñiccí goi de añárar Rohingya ókkol. Kiyólla? Duzon ettefak óile tinzon no. Ekzone musolmanore maredde dekíle arekzone saái táke, ítare marok, te ekka norom óiye de dekíle, te norom óiye, añár boñlor tole gólibo goi fiça tiça háiyore. Añár silot mazé, filot mazé aái sain goríbo. Tóile héndilla hálotor mazé aziya zedún Bormar mazé sairó dahotte elaka asé, elaka inor mazé bekkín hoijja, bekkínot hoijja tákile ki óibo? Hoijja ónor baade yó hítara honókiye kamiyabir foijjonto zaiyóre foóñsi goi no fare, no farer. Duzon milile ettefakot, tinzon no mile. Hé tinzon milile ar duzon no mile. Ar hókumote yó héngorí raké de uwá. Sorkare héngorí raké de. Kiyóre lain gorí raké, ítar gin beggín fúne, ar zonor gin no fúne, íte guccá ói neeli zagói fán. Sorkaror plan. Ítara yó héndilla. Toi aijja héng goitté goitté añáraró e hálot ói giyói. Age de party hom accíl, group hom accíl, komiti hom accíl, ya macállah, tará tará ki komiti ói giyói. Haré dhakibó Rohingyar hotá ekkán fusár goríbolla manúic uddá no fa fán ói giyói. Rohingyar mamala gín sulu goríbolla manúic honnúa hone gorí faribó, Rohingyar bútotti manúic honnúa en hoi basíyore dito hoiléo di no fare. Ettefak no bone, basíyore uggúa manúic de en hoiléo di no fare. Ar de asé duniyawala yó basí loi no fare. Honnúa manúic. Ekzone honó ek gurufe ekkán sistem gorí ham goré fán lailé ar gurufe zaiyóre eçe át gorai diye. Duniyawala yó basí loi no fare. Te ehón Rohingyar mamala ódde ki? Decót zai fariyum hoódde né náki no fariyum hoódde, yíanor mazé ódde yían ki? Yían buzíto sailé honó rasta nái. Maincé gorédde, foriyaye gorédde, híinor mazé kissú buddí diyóre aral di fare de. Mosolon, honó uggúa sorkare, honó uggúa komitiye, honó uggúa modot doinna komiti, noóile ar honó komiti ekkán kissú gorér, hítarare modot di, hotá di fare de. Eén goillé gom óit fare de, eén hoi ekkána gorí hotá di fare de. Ruáingar pawar zedún accíl, iín bekkún nizor pawar nize fúrai felaiyé. Zibáye kessú nobuzé, nosiné, zibáye kessú gorí nofaré, zibár duara kessú noó, zibár hañsé thip kolom, zibáttu holomor honó cálthigén nái, manúic íba óiye dé thip kolom. Tóile héndila manúice zettór mazé dhoóñr dhoóñr hotá añára noó rakí, honó hotá noó hoói dé héndila noó rakí. Honó hotá noó rakí, noó hoói dé. Sailé decót táite ítar honó liís uddá no accíl. Ítar honó torikar honó ekkán berek gorónor, ítar ficottí holomor honó ekkán sikiuriti nái, honó ekkán kessú nái tar. Apke ehón WhatsApp ogaira ogaira ikká ikká mojilís ogarar mazé sailé te baade kiyé nái. Te baade kiyé nái. Tó ham muúmikká zaibaró nái. Honó mikkátte zodi telifón goríyoré dhakiyoré honó diyan sairgán hotá fusár goríbou, nizor zuban baade oinno honó zubanot yá noóile nizor zubanot tattú híin nái. Lekin te baade kiyé nái gurufór mazé. Tó endila endila torika íne añáráre ki gorí félaiyé? Ekbare añára ekkán kessú decólla báfi faittám de cis yíanottú sák gorí alok gorí félaiyé. Kiyólla? Uitar doore forúlla nozá. Hontar doore? Zete niki nagerani gorér, zete niki harbari gorér, farar gurufot, farar komitit, zete niki átar ainná gorér, gorí farer, gorér. Tóile hítar dóre fonnawala uggúa e hátgana foijjé toijjé, tattú óite fare dui ekzonottú tiket miket asé, cál tiket tal tiket asé, híte noó za ítar dóre. Kiyá? Íte thip kolom, íte maá tará ekkán hoói fela diyan, uitará juabó di nofaré. Duab dito zaiyóre bicí aiyé héng ói zagói hotá yían, bicí akkéng ói zagói hotá yían. Hétalla bóliyóre, ki ódde? Añárar ham, añárar átottú zargói de goríbolla ham. Añára Ruáingar ham, Ruáingar átottí ki ói zargói de, zargói de oinno koumor átot foóñsor gói de. Koum beggíne hoói farer de ki Ruáingaye zindigir mazé kessú gorí nofaribó de. Zindigi Ruáingar duara kessú gorí nofaribó Ruáingaye. Duniyaiye mehénnot goríyoré Ruáingare zudi kessú ekkán Allar hókume héinla zudi ekkán kessú gorí der hoilé duniyawalaye héndila goríbar zu asé. Lekin Ruáingar point Ruáingar átottí Ruáingaye eri di féler. Rasta ekkán asé, lekin manúic hínolla yó. Honninolla manúic ziín baáñtara mater, tiket sára mater, honó ekkán dokument sára mater, óileó mater, noóileó mater, buzó fangoriyó mater, nobuzó fangoriyó mater, hínolla ekkán rasta asé. Hían zudi hítara nize kurbani dedde óile, zetodin foijjonto nizor powerful bothonor mazé nize noó zagói. Nizor decólla nize zetokkón foijjonto niki jane male kurban ói noó zagói. Foriyar decór mazé, añára e decór mazé zuri zuri táikki di. Zuri zuri en hoilé, añárar honó ekkán ijjot nái. Honó ekkán ijjot nái en hoilé, ar ki hoitám, ijjot hoóde yián faluza boni giyé hoóde, faluza to maincé hái fare. Ijjot hoóde yián direct beci, beci zero pointot fori giyé goi. E decót asé, ar zon ar decót asé, ar zon ar decót asé, ze ze decót asó. Woton sára maincór honó ham nái. Étalla báiyain, ze ziyót asó, ze durot asó, ze hálotot asó, zan loi mal loiyóre, nalon sára Ruáingar ham gorír en hoilé, yián honódin ói no fare. Becor mazé tuñí hoddúr gorí faribá, ekkána goríyoré, ruza aiccé, diya nissari. Mai kúzi, itattú, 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 beggúnottú loi zeddúr fare eriya mehénnot gorí koumor ham gorór man lager yíano, yían lekin dinor ham goródde, tuáñr gán tuñí goródde, yíanor sóab tuñí loiba, razo no diba, yían koumor ham no. Tóile héndila, kurban aiccé, kurbanot kissú tuli tali dóai duñri óre híkka eggúa. Yar bade uggúa manúic honó mikká musibotot foijjé, tuáñi tai dóai duñri óre híkka eggúa, híba koumor ham noór. Híba dinor ham ódde, tuñí sóab fodde, híbar mazé uba noó. Tuáñr hók osól ba táa zargói. Ziyán tuáñttú gorá foittó, yían táa zargói. Yían tuáñr duara kissú ada noór. Yían ada óibo de, bana ibá táile. Ibá táile. Tóile ibár fóti fóti power button átot tuwa foribó. Power button sára ibáye zedún goríba gorógoi, power hom né, tuáñttú power nái né, honó ham ói noóibo. Te kucíc goró, Mog ókkol beggín age zaibolla.